tiu estas tiu granda epopeo. Ĉar tiu Mickiewicz faris tion, kiu estis Mickiewicz? Mi komencu de la komenco priparoli pri tiu aŭtoro. Verkisto estas poeto, kiu Adam Mickiewicz naskiĝis en Grudek, li estis Bielorusio, tiutempe estas kompreneble kaj ĉu estas 1798, ĉar ankaŭ li vivis 1855, do estas nur kvindek sep jaroj estis aĝa kiam li mortis. Si li mortis juna, kiel juna homo, sed faris multon, ĉar post la resurekcio en Pollando 1749, kiam Kosciuszko estis pola generalo, faris tion kontraŭ rusoj, kaj ĉiutempe oni devas scii, ke 1945 estis la tria divido de Pollando, estis trifoje, estas unufoje kiel la lasta. Kaj poste kompreneble tio estis okupado de tiu tri potencoj: Aŭstrio, Germanio kaj Rusio. Kaj Pollando ne ekzistis sen dudek jaroj, ne ekzistis sur la mapo, kompreneble homoj ekzistis kaj la kredo kaj tio estas okupado de tiu tri potencoj. Do post tiu rezurekcio, kiam Kosciuszko faris, li ankaŭ estis sendita post tiu tempo estis sendita Mickiewicz al Rusio, ĉar li estis tre aktiva kontraŭ rusoj. Li estis de tiu tempo en Kaunas aŭ Kovno en Litovio. Tiutempe oni devas scii, ke estas ko Litovio kaj Pollando dum 400 jaroj estis unu lando. Do daŭris tiu de dek kvara jarcento ĝis la dek oka. Tiutempe Pollando kaj Litovio estis plej granda lando, etendis la landlimoj de Balta Maro ĝis Nigra Maro. Do estis plej granda en la tuta Eŭropo. Kaj pro tio, ke li estis en Kolno, unue li estis kiel lernanto en universitato, poste li mem instruis alian, li estis kaptita de rusoj kaj sendis al Siberio. Kaj nelonge, estis nur du jaroj, li estis en la malliberejo, kaj poste caro lasis lin kaj li povas veturi kien li volas. Do li iris Mickiewicz al Francio, ĉar post la revolucio 1831, kie estis en Pollando kontraŭ rusoj, kiu estis tiutempe, multaj inteligentuloj kaj homoj, kiu estis pli saĝaj, lertaj, forveturis, emigris al Francio. Do en Parizo li estis tie kaj agis ankaŭ Mickiewicz ankaŭ kaj aliaj polaj eminentaj homoj agis, kaj ili faris multaj legionoj, kiu poste kune kun Napoleono estis sendita al Italio, kaj de Italio venis al Pollando kaj al Rusio. 1812 Napoleono iris al Rusio kaj bruligis Moskvon, kaj poste vi konas historion, kio estis, ke li tute devas kapitulaci kaj venis denove al Francio. Tute estas fiasko lia kampanjo. Do estas mirinde, ke tiu tempe kiam loĝis, kiam li estis Mickiewicz en Francio, skribis tion sinjoron Tadeo. Tio estas tute en lia rememoro, ĉar li ne vidis. Kiam vi legos tion libron, estas multe estas dekdu ĉapitroj, dekdu libroj, oni povas diri, dekdu ĉapitroj. Kaj ĉiu ĉapitro priskribas alian aferon. Estas tre interesa, kaj estas gravuloj, posedantoj de
bienisto, bienisto estas kiu kverelis inter si kaj batalis inter si. Estas la priskribo de naturo, de amo. Tio estas de sinjoro Tadeo kaj Sofia, estas juna knabino kiu estis kune ek animiĝintaj. Poste estas geedziĝa situacio, kaj estas unua ankaŭ interesa afero, ke poste post tiu geedziĝo ili donis liberecon al siaj bienistoj. Kaj ĉi tio estas feudalismo tiutempe en Litovio, en Pollando, do ili donis liberecon. Do estas ankaŭ interesa. No, se Mickiewicz mem poste iris al Turkio. Kaj el Turkio li volis fari legionon kiu batalis kontraŭ rusoj. Ili volis fari judojn, tatarojn kaj tie plu. Kaj de tio ankaŭ fiaskis bedaŭrinde, sed nun estas nur proksime de Ankara, norde de Ankara, malgranda loko nomata Adampol. Adampol, ĉar lia nomo estis Adam, do ankaŭ estas kelkaj grupoj, ne estas multaj, eble cent kvindek homoj, kiuj parolas pole kaj memoras tio tempo, eble estas multaj generacioj, kiuj iomete konas tion historion. Mickiewicz mem ne havis bonan vivon, kaj poste li mortis, li estis tre malsanis. Kaj post multaj jaroj venis al Krakovo kaj loĝas en Pollando. Estas lia tombejo. Sed pri sinjoro Tadeo. Sinjoro Tadeo estas fakte skribita de Grabowski. Vi konas bone Grabowski, tiu estas kemiisto, kiu loĝis tiutempe laboris en Rusio, ĉar li estis kemiisto, laboris en granda entrepreno en Rusio. Kaj kiam ekestis Esperanto, li eklernis tre multe, ĉar li estis lingvisto, li konis pli ol 30 lingvojn, kaj venis al Varsovio kaj kontaktis kun Zamenhof, kaj antaŭ li kontaktis. Li tradukis unuan parton, unuan libron, nur unu libron, kaj skribis en la pola esperantisto en la revuo tion partoj de tiu rakonto. Kaj poste, kelkaj monatoj antaŭ la morto de Zamenhof, li persone renkontis lin en lia domo, kaj parolis tio estis la unua interparolo inter li kaj Zamenhof en Esperanto. Tio estis la historia evento kiun oni konas esperantistoj. Do Zamenhof petis lin, ĉar li vidis, ke tio funkcias tre bone, kaj li faris tion majstre, ĉar ne estas facile tiun 12 silabojn, kiu estas en unu alineo, skribi tion, kaj estas rimo kaj senso estas pri tiu rakonto, kiu li skribas en tiu libro. Do li petis Grabowski, ke li tradukos la tutan. No, bedaŭrinde li faris tion, sed bedaŭrinde Zamenhof mortis intertempe. Sed la libro estis tamen. Do kion oni povas diri pli? Do mi legas nur kelkajn, ĉar mi ne volas tedi vin. Kompreneble, tio estas multaj situacioj, multas pri la ĉasado kaj pri la amo kaj tie plu. Mi volas nur legi la komenco kelkajn frazojn, ĉar estas tiu saluto de Mickiewicz pri sia lando. Li skribas ĉi tie mencias Litovion, ĉar fakte estis Litovo kaj Pollando estis unu reĝolando, 40 jaroj, kiel mi diris. Kaj li sentis lin pli litova ol polo, ĉar tiu tereno, kie li loĝas, Novogrudek, apartenis al Litovio, ĉio estis fakte en Bielorusio, ke tiu tereno apartenis al Litovio kaj ankaŭ kompreneble al Pollando. Do mi legos kelkajn frazojn pri tio, kiamaniere li estis
qui estis savita de Maria, Virginia Maria en Częstochowo. Częstochowo kaj estas loko kie poloj faras pilgrimon. Tio estas loko kie en Danio en Osebach estas homoj iras unu foje jare por saluti la Virgulinon Maria. En Litovio estas en Vilno Ostrabrama, kaj ĉi tiu mi legos do vi aŭskultos estas pri lia sano kaj kiel li estis resaniĝinta. Li skribas tiel: Litvo patrujo mia, simila al sano, vian grandan valoron ekkonas litvano, vin perdinte, belecon vian mi admiras, vidas ĝin kaj priskribas, ĉar mi hejmsopiras. Do vidu, li estis en Francio kaj ĉiam hejmsopiras, li estis ĉiam liaj pensoj en lia patrolando. Sankta Virgin, vi gardas Częstochowan helan, en ostra brama lumas, vi kiu kastelan Novogródek defendas, kaj pian urbanum, kiel mi, al infano redonas la sanum, kia mi del patrino al vi oferite, la malvivan palpebron eklevas subite, kaj povis tuj al via sanktejo ekiri, por redonita vivo Dion danko diri. Tiel vi nin miracle portos hejmen limon, dume transportu mian sopiran animon, al montetoj, arbaroj, herbejoj verdantaj, larĝe apud lazuro niemen tri ĝantaj, al la kampoj per greno diversa pentritaj, de sekalo argentaj, detritik oritaj, kiun la neĝa blanko poligon ornamas, kie per virga ruĝo trifolio flamas, kaj ĉion zonas kvazaŭ per verda rubando kun maldensaj pirarboj la kampa limrando. Vidu, tio estas priskriba naturo, ke se vi kiam vi legas, vi povas imagi kion aspektas tiu tereno, areo. Nun vi prenis alian, ĉar vi kolektis fungojn, do mi legos al vi pri fungoj. Estas tre amuze, li priskribis, ĉar normale oni konas, havas fungojn, havas sian nomon. Sed li skribas kian aspektas tion fungoj, ĉu estas ĉapelo kaj estas svelta kaj dika kaj tie plu. Do estas tiamaniere li priskribas en tiu libro. Do aŭskultu iomete, ne estas longa, mi ne volas tedi vin, sed tamen estas bone aŭskulti. Fungoj estis abunde, de fraŭlaj ŝatataj ruĝovangaj vulpinoj en kanto glorataj, simbolo de virgeso. Sen verma difekto, strange neniam sidas sur ili insekto, fraŭlinoj arbaranon ĉesas la gracian, kiun fungoj en kanto nomas ĉefan sian. Ĉiuj serĉas ruĝulon, kreske ĝi modestas, malpli famas en kantoj, plej bongusta estas. Ĉu aŭtune, ĉu vintre, fresha aŭ salita, vojski ĉasas je muŝo morto amanita. Aliaj fungoj estas malŝatataj juste kiel san malutilaj al aŭ malbonaj guste, sed eĉ ili utilas, ĉar neŭtrante bestojn ornamas boskon, donas al insektoj nestojn sur verda herbotuko kvazaŭ da malgrandaj tablo vazetoj vico staras rondorandaj, rusuletoj argentaj, flavaj kaj ruĉhelaj, kvazaŭ kun vin diversa pokaleto belaj, kaprido renversita, funde helpoteto, funuleto gracia ĉampan kaliketo. Plue blankuloj rondaj, blankaj, larĝaj, plataj, kiel lakplenaj tasoj en saksuj farataj, globoforma per nigra polvo plenigita, polvul kiel piprujo de aliaj nomoj konataj, sur la lupoj de leporoj de homoj ilia granda nombro estas nebaptita, al lupaj
cae leporae neniu rapidas, sed iu cliniginte eragon ecvidas, colere piedbatas, li fungon rompante, faras nesage belan herbocovran defectas. Do estas tiu pri fungoi. Do vi povas imagi se estas iomete amuse, tio estas nur nomo kaj kiel aspektas tiu fungo. Do pri tio mi volas diri, mi pensas ke estas sufiĉe, mi tedis vin. Dankon por via aŭskulto. Koregan dankon.